Hello, everyone. Thank you for joining today's Sunday service. This is Norio Suzuki, the Head Minister, Council of the Australia Shoshinkan. Okay, today's theme is marriage. Main theme is marriage because the Valentine's Day is coming near. So I choose this theme, and I talk like this theme in relation to the creating utopia on Earth. Okay. First of all, we like to recite what's spoken by Buddha together, and after that, I give the words of thanks to the Lord. The two words spoken by Buddha, Ryuho Okawa. The youth be the light in the great universe. The light is the energy of Buddha. People can live by this energy, and Buddha's energy has made human history. It will be supplied eternally. This eternal light comes from heaven and prevails on earth. This is the light of heaven. Through the freedom of Buddha, there appears the 7 colors of rainbow, arching over in the sky. Here you can see Buddha's mercy. Yellow is a color of teaching. White is a color of saving. Red is a color of justice. Purple is a color of obedience. Blue is a color of thinking. Green is a color of harmony. Silver is a color of progress. These 7 colors help each other, and there appears Buddhaland. Buddhaland is shining brightly because of gathering of bodhisattvas. This is the land of love, or the land of mercy. This is the land of wisdom, or the land of teaching. Especially, this is the land of souls rest in peace. Real souls are the children of Buddha. The children of Buddha became real human beings. Real human beings have spirituality. The spirits are immortal powers. The spirits are immortal forces. The spirits are real entities. The physical bodies are the shadows of the spirit. It means you are the boat sailing down the great river. The great river is a symbol of the course of lives. Each of you sail down as a small boat, so you need a boatman. If it were not for your own boatman, you surely go aground. This boatman really means your mind. If your mind makes a mistake, the boat breaks into pieces by a large rock, and you also need a bamboo pole. This pole is a meaning of the 2 words. When you go down a rapid stream, you need to punt in a stream. Then you can change your course. The 2 words mean the teaching of Buddha. Buddha enlightened spoke the 2 words, and Buddha's teaching became a gold mine. This gold mine suggests various teachings. These are another expression of Buddha's truth. It brightens up your days. Or to put another way, the fruits of Buddha's mercy. All of you, now here listen to me. Never lose your way, down forever. The guiding hand is already waved. Please follow this white hand and go straightly on and on. Your lives are not limited to this world only. They have 3 aspects: the past, the present, the future. Your past have already gone by, yet still your mistakes will be kept in your mind. That is a reason why you should understand other people, and you yourself should reflect on what you have done. You and others are not different. On the contrary, both are children of Buddha and brothers and sisters. Now then, love each other. Let us bring up each other, and it's time to forgive each other. This is the eternal law which penetrates present and the future. Yes, indeed, the light of the dark night. The dark night of this world is hell. It is also the same in another world. Since we came down to this world, the sun of the truth is scheduled to rise. Now we are watching rising sun. It is shall rise to the future. It invites our people to Buddha land. Now here I command. There shall not be conflict in this world. There shall not be distrust in this world. There shall not be crime in this world. There shall not be evil spirit in this world. There shall not be the devil in the next world. Only the ideal world.
Utopia shall be realized. All of the people love each other, live harmoniously, believing one another. That world is utopia. All of us could be the light of bodhisattvas, believing that the light has reality, believing that love has reality, believing that the truth has reality. These are the facts that should be conveyed. We, the light of bodhisattvas, get together, work together to keep right mind and live in tune with Buddha's words. Here we vow to do so. Lord God Elkantare, Master Ryuho Okawa, primordial Buddha of the great universe, the greatest Messiah on earth, thank you for giving us your great mercy and wisdom. Today, we, your disciples, gathered here in order to deepen our faith in the Lord, learn the truth deeply with our soul, and renew our mission to save the world. Through today's program, we will feel the Lord's love of Messiah in our hearts and commit ourselves fully to the spirit of love and spread the truth to the end of the world. Let us now dedicate a sincere gratitude and strong resolve to the Lord. Thank you, Lord. Okay, thank you again for joining today's program. Today's theme is marriage and utopia. First, I will talk about the relation between marriage and utopia. Then I will talk in three parts. Why God created man and woman. Then about finding a good, a perfect match. Then the enduring love of marriage. If we have time, we have a Q&A session or meditation. Okay. Firstly, I'd like to start about the utopia and the home, as in the Rebirth of Buddha. This is one of the very important book in Happy Science. Master gave us this first version in 1988 or something like that, in the very first days. And here Master taught us the creation of Utopia, Buddha land, must begin at home. Creation of Buddha land, the Utopia, must begin at home. Each person harmonizing their own family. This is the basis of all Utopia. And this make up 90% of creating Utopia. So if all of us could successfully create home Utopia everywhere, almost all the Utopia work is done. That's how important is home Utopia, creating home. Okay. In the same vein that Confucius in China told us, firstly,
cultivate each person their own character. Then harmonize families. And then comes the governing the states and make the entire world peace. This is how it develops. Same Confucius and Shakyamuni Buddha told us the same kind of things. Firstly, creating personal strengths. Then come the peaceful and good harmonized home. Then good society. These are the kind of thing we should do. But it is quite different in socialism or communism. They make families apart. They dissolve families. It makes a group of the individuals. They are very weak. So they must depend on the government, state. So they will lose freedom and prosperity. And only the government is very strong. This is a way of thinking of the communism, also totalitarianism. We must oppose, we must avoid these kind of things by strengthening ourselves and making our families good, harmonized ones. That is the basic thinking of creating utopia and the relationship with the family. Okay, this is the basis. Then, firstly, I'd like to watch the very basic part of the happy science teaching, the creation of humans. We watched the excerpt of the Laws of the Sun movie first. Okay. El Cantare moved the spiritual life force of the Venusians that he had once created to the planet Earth, and he granted them the power of procreation. Live as human beings. Wisdom and courage. Grace and compassion. And so, human beings were created on Earth. Okay, as is depicted in that movie or also in this book, The Laws of the Sun, Alcantara created human beings and then divided into them into two groups. And for the right groups, he gave the right of wisdom and courage and made them into men. And then to the left part group, he gave the light of elegance and grace and made them into females. So the God of creation divided humans into male and female. That is the beginning of everything, okay?
Why he did that? We can write from this book, The Laws of Alpha. I predict that human spirits or humans would gain more fruitful experience as they survive, live, and experience in the dualistic world where both men and female exist. By creating different kind of groups, souls, men and women, so there come a kind of a relationship will start to start. And okay, imagine if all humans are males. Well, imagine if all humans are females. But they must be a kind of very dull society, very, very dull. We don't have many kinds of love stories or historic events wouldn't occur if these kind of a very dull feeling, dull society, monotone, dullness, colorless society, no art, no movies, no historical event would occur. Maybe that would be more than like 1/10 of this world if all of them are like females or males. But if, please imagine, if it were kind of like three kind of sex or not the plural, but the three kind of thing exist, like men, women, in between. Some people that can change to the men and women when it comes. So if it will be a more kind of more diverse and more too much kind of society, too much mixture. So it will cause some kind of confusion. So God selected duality, man and woman. That's enough. Create many stories, many interesting stories for human to develop. That is why God elected the dualism of man and woman. Please note that. Okay, first I'd like to watch the master's lecture from the Be Infinitely Kind with English subtitle. 今、世の中は非常に変わった方向に流れてきております。日本の女性たちの多くの心も病んでまいりました。アメリカとかヨーロッパの女性たちの生き方を見るにつけ、聞くにつけ、次第に病んでまいりました。伝染病が移ってきておるのです。かなりのところまで入り込んできました。しかし、これは何とかして食い止めねばなりません。その伝染病の根源は一体何であるかと言いますと、男女を競わせるという考え方であります。その前提として男女平等の考え方があります。男女は魂において平等だという、それはその通り。平等であるということは、男性と女性にその現れ方に違いがないということではないのです。平等であるということは、女性が男性になり、男性が女性になるということではないのです。そう思うということは、男女を分けられた神の心に反しているのです。何故に男女を作られたか、それを考えねばなりません。それを自分たちの考え方で、男女があることはおかしい、一つの性であるべきだ、一つの種類の生き物であるべきだと思うならば、これは大変傲慢なものの考え方をしていることになります。ここが実は大きな間違いの出発点であるのです。女性たちはもっと
魂の尊厳を知らねばなりません。霊的なる喜びを知らねばなりません。心の幸福とは何かを知らねばなりません。見よ、あのアメリカの地を、どれほど家庭を破壊する人たちが増えているか。2人に1人は離婚し、子供たちは非行に走り、成人してからまたまともな家庭を営めない子供たちばかりが出てくる。親の真似をするからです。親が家庭破壊者であるから。自分も成人してから同じことをしております。どんどん悪くなっていきます。その根底にあるのは何ですか。女性たちを間違ってはいませんか。魂を売ってはいませんか。どこに売っているか。お金と肩書きです。これに売っている。男性たちもその中でまみれています。お金や地位の中でまみれています。泥まみれになっています。そしてついに女性たちもその中に入ってこようとしています。まみれようとしています。悲しむべき現実であります。お金を持って死ねるわけじゃありません。名刺も持って帰れません。当然のことです。そして帰った時に、この世を去った時に、あなたは一体何をしたのかと問われた時に、語るべきことが何もない人ばかりです。悲しいことです。もっともっと真の魂の喜びとは何であるかを知らねばなりません。魂を売ってしまってはなりません。むしろあなた方は目覚めなければなりません。男女が平等であるということは、魂において同じ値打ちがあるということであり、それは現れ方が同じということではない。同じであるならば違った性に現れてくることはないのです。例えて言いましょうか。分かりやすく、コーヒーと紅茶があって、コーヒーと紅茶はその価値において平等であるということはどういうことであるかを考えてみてください。たとえコーヒーを好む人が人類の3分の2以上が4分の3以上が、それは紅茶の値打ちを下げるものではありません。コーヒーはコーヒーとして、その深い味わいと香りコクの中にその本質があるのであり、紅茶はそのまろやかさに、透明感に、軽やかさに、その香りに味わいがあって、好みの差はあってもどちらが上下というのはないのです。しかし紅茶の中にコーヒーを入れてごらんなさい。飲めますか。コーヒーの中に紅茶を入れてごらんなさい。飲めますか。飲めないでしょう。それぞれの良さがあるのです。それを発揮しなくてはならないのです。こういうところに間違った考えが出ています。また日本の中の進歩的女性もそういう考え方に毒されてきている人が数多くいます。その原因は現代が知識社会になってきていることも一因であります。知識社会であって、知によって男女が図られると思っている考えがその一端にあります。しかし言っておきます。真の知はね、そのような差別化のためや本当の競争や優劣のためだけにあるのではないのです。人によっては血を磨くことによって冷たくなり、他人との区別に熱中する人が出てまいりますが、血が高まれば高まるほどに優しさが増してくるのが本当なんですよ。まず男女というものは本質において平等であっても役割において違いがあるという認識は、これは根本の認識であるのです。そして競い合うものではなくて協力し合うものであるということを知らねばなりません。協力し合って生きてゆかねばならないものなのです。それぞれに女性は女性として尊く、男性は男性として尊く、それぞれの長所を尊敬し合いながら互いに補完し合って生きていくのがその原点であるのです。同じ物差しで測ってはならないのです。それを忘れてはなりません。特に
男性の魂は責任感ということを通してその魂が磨かれていくことになっているのです。その責任感とは何であるか。一つには妻や子供たちを養っていくための経済力を持たねばならんということであり、その経済力の根拠は仕事が十分にできるということであります。また家庭を外敵から守るために惜しく戦うということでもあります。この責任感が実は男性を伸ばしている力なのです。これを取り去ったときに男性は男性でなくなるのです。それは犬に対して猫になれと言っているのと全く同じことであるのです。責任感こそが家庭に対する、そして社会に対するこの責任感が男性なる者の魂の出発点であるのです。それを阻害するような考え方は、これは魂を生かす方向ではありません。良いですか。そういうことなのです。そして女性なる者のこの魂の本質は何であるか、どこにあるか。これは根本にあるものはこの世界を調和させようとするエネルギーなのです。この調和のエネルギー、これが女性なる者の魂が出しているものの一番大きな力であるのです。その出発が家庭にあるのです。家庭を調和させていくというこの力が出発点であって、これから社会の調和が始まっていくのです。女性がこの調和させるという使命を、聖なる使命を捨て去ったときに、その社会は、その国は下り坂に入っていきます。今のアメリカがそうです。ソビエトもそうです。女性が聖なる使命を放棄したときに、国はそのピークを通り過ぎ、そして下り坂に向かってまいります。断じてここに大きな違いがあるわけではないのです。役割の違いがあるのです。そうして家庭の中で夫であろうが妻であろうが、どちらがやり遂げた仕事であっても、結果として出たその事業は共同のものであるのです。同じ値打ちがあるのです。Okay, as you see, Master Okawa's view on this marriage of men and women are quite in line with the traditional values. In total, it is very similar to the kind of traditional value things. Okay. Master gave this lecture in 1990, so he mainly criticized the tendency of the United States. But this thing is actually spread it all over the world, including Japan and Australia and European countries. This trend that compassion of men and women spread all over the world now. Okay. I will repeat important points, or 2 or 3. Okay. Firstly, misguided sense of equality between men and women. Sexual equality does not mean that women become like men and men like women. If you believe so, it will be against the intention of God, who separate men from women. So we should know the difference between men and women, like a difference between coffee and tea, and the difference between cat and dog. The value of them is same, but the quality, tendency is quite different. We should value each of them as quite different things. Okay. Then second thing, not to compete but to cooperate. Not to compete but to cooperate. Although men and women are equal in essence, their roles are different. They are not to compete but to cooperate each other. Men and women are destined to live with hand in hand, especially to form and manage families. Families are kind of built between the cooperation of men and women. Men mainly protect the family and also strive to
to make the family better, and women's main role is harmonize the family, and also harmonize the society. That is the main role as a spiritual existence. So we must discuss a little bit of the problem of homosexualities. As you see from the first phase of this seminar, God created men and women on purpose. So they are Lord created men and women. So there is no chance of that homosexualities. These are deviation from God's will. So as their right of humanity will be protected in this world, but there will be a harsh time after their life is over. Please learn the laws of hell. Please study the laws of hell. So I don't delve into this problem today much, just saying this. Okay. So next thing is tips to find your perfect match. Okay. For this theme, we'd like to show you another lecture from the Life and Victory from this book, Invincible Thinking.3番目のテーマといたしまして、伴侶と家庭の問題に入っていきたいと思います。まず、独身の方も多いと思いますので、ベストな伴侶を得るにはということをお話ししてみたいと思います。ベストな伴侶を得る方法、これで5年も10年も20年も悩んでおられる方もいらっしゃると思いますが、意外に簡単なところにあるんです。簡単なところがあるんです。これは皆さんの予想とは反対に追いかけて捕まるもんでないんです。追いかけて捕まらないんです。追いかければ追いかけるほど遠ざかっていくもんなんです。そんなはずはないと思われるでしょう。努力すれば道は開けると言うたではないかと。求めよさらば与えられんと教えられているではないか。しかるに何ということを言うのか。追いかけたら逃げていくとは何という情けないというか悲観的なことをおっしゃるのか。そういうふうに言われるかもしれません。もちろん求めよさらば与えられるんだって真実ですし、努力する者に道が開かれるというのも真理ですけれども、あくまでもこの伴侶を得るということに限って話をしたいと思います。もちろん結婚したい意思があれば結婚できるということは事実ですけれども、あくまでもこの問題に焦点を絞りますと、追いかけているものから遠ざかっていくんです。実際はそうなんです。ちょうど犬とか猫とかがね、自分の尾っぽをくわえようとしてくるくる回っている姿を皆さん見たことがありませんでしょうか。子犬や子猫が尾っぽがね珍しいもんだから、これをくわえようとして追いかけ回って、いくら回ってもくわえられない、感じによく似ているんです。実によく似ているんです。ところが尾っぽというものは追いかけないで、そしてじっとして前に進んでいると後ろからついてくるんですね。自分についてくる。しかし追いかけようとすると逃げるんですね。いくら追いかけても逃げる。そのように伴侶というのは実は自分の半身と言いますように自分と密接な一部なんですね。これは追いかけようとすると逃げるが、自然に前へ進んでいくと後ろからついてくる、そういうところがあるんです。不思議なもんですが、この比喩が当たるんです。何を言いたいかというと、言いたいことは2点なんです。一つは、相手が欲しいと思うような自分となれということですね。伴侶が現れたとしたら、自分が理想とする伴侶はいろいろあるでしょうけども、その理想はあるでしょうけども、その人が今現れたとしたら、あなたと結婚したいというような自分になることが先決なんです。自分の理想の相手を追い求めることが先決じゃないんです。自分の理想のこういう人でこういうリストを書いて、この人なら結婚したいって追いかけたって
いないんです。残念ながらいないんです。ところがそういう人が現れたなら結婚したくなるというような自分とはどういう自分であろうかと思って、その自分作りをした人のところに現れるんです。そういうことなんです。なぜかと言いますと、結婚の時に一番大事なのはやっぱりぴったり合うということが大事なんですね。その時点においてぴったりと合うということが大事なんです。そうするとそのぴったり合うためにはどうかというと、勝手にいたずらの理想だけ思ってそういう人を探しててもダメなんですね。この理想の人が現れた時に合うような自分を作っておかないと、もし現れたとしても通り過ぎていくんです。新幹線みたいに通り過ぎていくんです。だからまず理想を求めるのはいいが、これを頭に描くのはいいが、その人が出た時の自分はどうなのか頭で描いてみますね。映画俳優のああいう人みたいなのがいいと思いますね。で実際頭の中で考えて出てきて、そしてここで来たとする、声かけたとする、肩に手をかけたとする、どうしますか？逃げていくんじゃないですか、一目散に。それだと絶対結婚できないんです。そういう人が出てきたらもう怖くなって逃げていったり、恥ずかしくなって逃げるようじゃ絶対できないんです。出てきた時にちょうどいいと言われるようなあなたになっていなければいけないんです。これが一番本当に大事なことなんです。男性を念頭に置いたらどういうことかっていうと、これは仕事での確立ということは極めて大事なんです。男性にとって一番大事なことはやはり仕事なんです。一生を通す仕事に関して自分の確立ですね、自己確立がどうしても必要です。自分はこの仕事でこういうふうな生き方でやっていけるという見通し、経済的な見通しと同時に将来の見通しが立っているということは大事です。極めて大事です。見合いを何回繰り返しても結婚できない男性がいると思います。いるでしょう。どうですか？そういう人は相手が合わないと思っているでしょう。自分と合う相手がいない、理想的な相手がいないと思うかもしれないけど、実際は本当はそうではなくて、自分自身が自己評価を、客観的な自己評価を固められていないんです。自分自身の客観的評価が固められていないから、自分とどういう人が釣り合うかがわからないんです。そしてああでもないこうでもない上げたり下げたりして一生懸命探してて見つからないんです。これが自分の将来の見通しを固めてしまうと不思議なもので、それに合う人が出てくるんです。こういう会社でもいいし、こういう事業でもいいし、何でもいいから、こういうところで働いて、そして将来こういうふうになって、今収入がこのぐらいだが今後こうなる、こういうことがかっちりあって情熱持っている時に人は相手が出てきます。必ずね。この会社は面白くないから早く辞めてやりたいと思いながら見合いなんかやっても絶対成功しません。この会社はいつかは辞めてやりたい。しかし辞めると結婚できなくなるから、辞める前に結婚してから辞めてやろうと思って相手探しても残念ながらなかなか捕まらないんです。そんなもんなんです。不思議ですがそういうことです。男女ともこの原点というのは、理想の相手が出た時にピチッと合うような自分をまず作ることです。これが一番大事です。これが一つですね。2番目に言っておきたいこと、これは何であるかというとね、これは男性に対しても女性に対しても言えることなんですが、結婚において一番大事なことは、いろんな条件があるでしょうが、相手が理解できるということは、これが最優先なんです。美貌もあるでしょう。顔がいいとか悪いとか、背が高いとか低いとか、太めだとか痩せているとかね、持参金があるとかないとか、学歴があるとかないとか、いろんなことが条件としては出てくるでしょう。結婚の条件でいろんなものが出てきて、どれにウエイトを置いたらいいか、おそらく皆さんは分からなくなってくると思います。どう考えたらいいか分からない。頭がいいが金がないとかね2枚目だが背が低いとかね、あるいは美人だけど空っぽだとかね、いろいろありまして、人に相談すれば相談するほど分からなくなるんです。 A さんっていうのは顔が良ければいいんだっていうし、 B さんっていうのは顔がいいのは危ない、気立てが一番だというし、 C さんに聞いたら賢いのが一番だというし、 D さんに聞いたら家柄がいいのが一番だというし、何が何だか分からない。全部条件出したら全て満たしているような人は自分の相手にはならないんですね。残念ながらならない。一つ二つ欠けてるのはやっぱり選ばなきゃいけないんです。どこを取るかで決めなきゃいけなくなってくる。そうするとね、私は一般的な話として申し上げておきたいんですが、理解できるってことは大きなことだと思います。いくらお金持ってきてもね、持参金持ってきても使ったらなくなります。そうですね。
顔がいいと思っても毎日見てたらだんだん嫌になってきます。そうだと思います。性格がいいと思って結婚しても気がついてみるといろいろあらが出てくるもんでございます。最後に残るのは何かっていうと、深いところでお互いが理解できるということだと思います。お互いが理解できる場合には20年30年40年と続いていきますが、外見とかあるいは客観的な条件ばかりを目的としていた場合には、やがてその釣り合いが崩れた時に夫婦の仲がおかしくなっていきます。結婚の時点では釣り合っててもやがてダメになることももちろんあります。そんなもんです。例えば頭のいい人と結婚したいと思って一流大学での人と結婚した、そういうことがあるでしょう。ところが旦那はどうかというと、学生時代までは勉強はしたが、社会人になってからもうお酒の勉強以外は一切しない。毎日月から金まで酒ばっかり飲んで、赤鬼みたいな上から下の首までこう真っ赤で、こんな人と結婚したんかなっていう奥さんがいるはずです。これは結婚の時点とその後が違ってきた場合でしょうね。単に頭が良ければいいと思ったが、頭がいいということが学歴とイコールではないんですね。真に知性的な人という人は必ずしも学歴と一致しないです。ある程度の相関性はあると思いますけど、 100% ってことは絶対にないです。6、7割程度あればいい方です。あとはその人の心の傾向性の問題なんですね。そうした知的なものに惹かれる傾向性を持っている人は、もし学歴なんか悪くてもだんだん知的になっていきます。30、40、50とだんだんそういう人になってくるし、ある程度若い時は強制されて勉強して頭が良くてもね、そういう方向に本当に関心がない人は顔が真っ赤になるだけであったり、そういうことで人生を潰していきます。その通りなんです。だから22、3で取ってみたらそれは頭のいい人だったかもしれんけど、40で取ってみたら全然違ってるんですね。違ったふうになってます。そんなもんです。だからいろいろあるけども、一つ選べと思ったら、自分は女性であればね、この男性が理解できるだろうか、深いところが理解できるか、この人の人生観が理解できるか、この人についていけるだろうか、ここでカチンとそこに当たるところまで行けばかなり角度高いです。男性であれば、この女性は俺の考えていること、俺の仕事、人生っていうのをどこまで理解してくれるだろうか、浅いところまでしかできないか、深いところまでかなり分かってくれるかなって、分かってくれるっていう気持ちが強ければ踏み込んで、結婚に踏み切って成功することは多いと思います。2つのことを申し上げました。いっぱい言うと分からなくなるから、5つも10も言ったら何が何だか分からなくなって、どうしたらいいのか分からなくなるので2つ言いました。1つ目は追いかけるなかれ。追いかけないで理想的な人が出た時に欲視するような自分とまずなれっていうこと、これが1番目。2番目は理解力が大事だ。相手を理解する力、見極める時にね、イエスかノーかする時はこの人が理解できるかどうか、理解されるかどうか、これが大事ですよ。この2つですね。あとは家庭に入った場合の維持の方法です。結婚の段階はハッピーでいっても、後で挫折してくる人、ナンパしてくる人あると思います。それはね、一番ナンパしやすい方っていうのはどういう方かっていうと、意外にこういう人なんです。男女というのは鍵と鍵穴みたいなもので、ぴったりと合う人がいて、そういうぴったり合う人がいたらその人と結婚すれば自分は幸福になるが、そういう人じゃなければ不幸になるっていう考えね。こういうある程度人間を物みたいに考えた場合、失敗することが多いですよ。ある人は A さんなら自分を幸福にできるが B さんならできない。たまたま間違えて B さんと結婚したから自分は不幸なんだ。こういうものの考え方をする人は必ず家庭生活でどこかで破綻するようになっていきます。ぴったり合う人っていうのは作っていくんです。作っていくんです。これは最初からいてその通り一生いけるもんじゃなくて、作っていくんです。ある程度の許容限度内に入っておればね、合うタイプっていうのはこれは作っていかなきゃいけないんです。したがって相手が自分と合わないんじゃないかと思う前に、何か工夫が足りないんじゃないだろうか、何か考え方の発想が足りないんじゃないだろうか、もう一工夫があるんじゃないだろうか、何か欠けてるところがあるんじゃないか、これを常に探求してほしいと思います。ぴったり合う相手は作っていくもんだということです。女性は女性で自分が相手についていけるようにしなきゃいけないし、男性は男性で女性を理解してあげる方向に努力しなきゃいけないです。だからこの考え方を大事にしてください。意外にそんなに絶対合わないという人はそう多くないんですね。ある程度までいっとればここは努力で乗り切れるんです。
何度か危機がありますけども、危機のところは努力し、創意工夫をすれば乗り切っていけます。だからどうか努力を忘れないようにしていただきたいと思います。Okay, Master gave us 3 important tips. Firstly, ideal spouse is not someone who can find through pursuit. Rather, instead, focus to cultivate yourself into a kind of person your ideal spouse would want to marry. This is an important part. As for the young people, establishing yourself family in the career is a prerequisite for the marriage. Okay. As a third point, Master Okawa actually told in Japanese that especially for the male, especially for the man, establishing yourself in your career is very important. That is really his teaching, and I agree. And yeah, I experienced many younger people want to get married, and took the kigan for marriage in Japan, in Nagoya or Sohonzan. Most of them who became successful was that they had established their own career. After that, they have successful. As for the female people, I thought establishing their facing road is very important, because the female women's mission is to firmly establish the faith in the Lord and protect the family with the faith. That is the most important role in the family as a female. So, just like having a gohonzon, not a small one, but a kind of concrete one, would be the one of the great step to become getting married for the younger female people, happy signs followers. That's my experience. Okay. The second key is a deep understanding. Deep understanding between the two parts is very important, because marriage lasts long time, not only few years, but also 10 years, 20 years, 30, even 50, 60s. So if they couldn't understand each other, their relationship is kind of very vain, not good ones. So actually they are physically together, but the mentality is quite different. So when we get older, we can't understand each other. It's the most important factor, especially in the 50s, 60s, 70s, 80s, even 90s. If you can talk together, it's having the same kind of value, same kind of outlook on life, it is important, especially if they have a common faith. It is the best way they can live together to the end of their life. So yeah, if they are quite different in the value, they didn't think like that when they get married, but as time goes by, their value, their outlook of the value is becoming differ, and they become a very great gap. In that case, it is very difficult. So yeah, as we live together, we should make effort to understand each other and have common experience, common life. Some common habit or common lifestyle would be cultivate this kind of understanding, I suppose. Also, Master taught us that if there is a big gap between the two parts, like the social background and monetary background, or the kind of difference between the physical strength or physical, yeah, be quite different. It is it kind of cause some kind of trouble between the balance of two people. So we need balance. Okay. They should be different in some ways, but we should some kind of a balance between two of them.
Okay. So something is a perfect union will build together over time. So the ideal match is something that we have to work out together. Okay. So we cannot expect a perfect match from the beginning. 100% match like a key and lock, it's impossible. If it is 70 or 80%, it's great. If it is 90%, it's a miracle. It's a miracle. That we should think like that. Okay. That reminded me of my parents. I thought when I was a child, they are not getting well. Every time my mother scolded my father. But after 60 years, after they turned 60s, a kind of different thing is happening. They get together well, and they go out for the tourism tour every year, and they seem to be very friendly as time goes by. So I think each of them made an effort to get together well over time. That kind of thing is happening. Okay. So the last thing I want to tell you is about the marital love that endured hardship. Okay. Yeah, love must last. Love, the short-term love is not real love. True love should be last long, and also can last. This kind of true love endure hardship, and the difficulties. This is the real love. Master taught us the allegory of pearl oyster. Do you know pearl oyster as in the film, in the picture? Okay, you know the pearls, and also the pearl oyster is something like that. And actually, they put some thing into the pearl oyster. It's made some sort of thing will be put into the pearl oyster, and it make them hard because of the hard pain. These pearl oyster produce mucus, sticky liquid, and cover the falling thing little by little, and then over time make it into a kind of a very gorgeous pearl, brilliant one. That is the making of the pearl. It is start from the different thing is happening between the oyster shells. And if they just spit out and the pearl oyster shell break and spit out the falling thing, they cannot produce pearls, but they stick together and strive to make it a pearl, so they can produce the brilliant pearl in a matter of 3 years or something like that. So, true love never abandon and endure many hardships and create splendid fruit. Okay, in a marriage, there shall be many different things happen. Many things happen. The difference between the outlook on life or different thing and the thinking about money, education, everything happens. But through the course of the marriage life, by the effort of both sides, they can create something great from the differences. This is Master's teaching. Okay, today we had a Kigan ceremony. In that, we have one Kigan, which is prayer for harmony of husband and wife. Now I'd like to recite this sutra, this prayer to you. Oh Lord Alcantara, I wish that we, a married couple, will always remember the time
when we were first get married and always live in happiness and health. During our long journey as a couple on the same boat, sometimes we may have different opinions and different tastes. Our boat may be rocked by the winds and waves caused by raising children, family issues, values work, economic problems, and relation with others. But whatever difficulties we may face, or however we hurt each other, I pray from the bottom of my heart that we can be happy couple like we used to be, by forgiving each other, understanding each other, walking up to each other, and taking each other's hand. May we be able to keep our tempers and admit each other's achievement of the past, and be able to take a constructive and positive attitude. May we be able to forgive each other's past sins and mistakes. May we end our lives by praising each other that we were wonderful partners. Oh Lord, thank you very much for hearing a prayer for harmony of husband and wife. We will keep on living happily together. This is a master's teaching about harmony of the couple, of the family. Okay, so there is no family, that's no trouble. Something happens every time, but we should endure with love each other, with the family, with the couple, or also for the children. We should have strong love. Love should have strong power to keep the family together. Okay. Okay. Lastly, I want to show you the other part of the master lecture. Okay. 私たちは魂自体の尊厳を持って己の魂をさらに磨いていかねばなりません。過去のステップを生かして、そしてさらに高度なるものを作っていかねばなりません。家庭の中の大調和が出発点であります。ここにユートピアを作ることです。そして子どもたちも出てくるでありましょう。子どもたちと共に素晴らしい世の中の建設のために生きていくことは小さく見えるかもしれないが、これが大きな力であるのです。決して他の国のように、進んだと言われる国のように家庭を乱し、そして社会を混乱に陥れてはなりません。私たちはしっかりとこの部分を守っていかねばなりません。これが私たちの人生学校の中の大きな部分であるということは決して忘れてはなりません。ここで大事な心がけは信ずる心であります。信頼する心であります。あなた方が神を信ずるように、妻を信じ、夫を信ずるということが大事なのです。神を信ずることができる人間には、自分の伴侶を信ずることはたやすいことであります。その中に善なるものを見出し、その中に神の恩寵を見出すということは、そう難しいことではありません。信じ合い、そして調和した家庭を作る中に、そこに大きな光が出てまいります。これを光の出城と言います。この光の出城です。これを作るんです。ここから出発していくのです。良いですか。足元を固めていかねばなりません。互いに妻と夫が競い合い、お互いの長所を削ぐようなことがあっては断じてなりません。親と子においても同じであります。これもまた同じく互いを生かし合う関係こそ選ばねばなりません。そうしてこの男女調和の道、家庭調和の道、家庭ユートピアから始まっていくものこそが本当に世界を救っていくものへと変わっていくのであります。ですから私はこの真理の道も同じであると思うのです。皆さんご自分一人、ご主人一人、奥様一人、あるいは逆にご両親はまたでお子様だけが会員になっておられる方もいらっしゃるでしょう。けれども私は思うのです。一人
行くよりも共に行く方が、この旅は素晴らしいです。夫婦ともに愛はし真理のもとに生きるということ、そして親子も友ども真理家庭を築いて進んでいくということこそが、やはり第一歩であるのです。そのような家庭が地に満ちてきたときに、その社会から国から光が出てくるのです。光が、家庭の中に信仰がある一家には光が出ています。皆さんはそれを信じることができないでしょうか。霊天上界から見ますと、その家から光が出ているんです。地上を見下ろせば数限りない家がありますが、その中で光が出ている家があるのです。そこは必ず神の心にかなった生き方をしている家庭であるのです。その中で夫婦が調和し、親子が調和し、真理を学び生きている、そういう家庭から光が出ているのを見ればわかるのです。こういう家庭を築いていかねばなりません。そして見渡す限りそのような光のあふれた家庭を日本国中に作っていくことこそが、また幸福の科学の仕事でもあるのです。目の前を見てください。さまざまな色とりどりの花が咲き誇っているではありませんか。これを素晴らしいとやはり思うでしょう。皆さんも私もそう思います。花一輪よりも素晴らしいと思うのです。こういう国こそ理想国家であると私は信ずるものであります。今日は限りなく優しくあれという話を、ごく身近な小さなところから説いてみました。しかしその家庭ユートピアができない人は、真理の修行者としてまだまだ未熟であるということを深く反省しなくてはなりません。今日家に帰られたら、まず家庭の中を光に満たすということから始めてください。そして皆様方の家庭が理想的な光に満ちたものとなるならば、隣の人にも友人にも当然広がります。広げられます。当たり前のことです。それであってこそできるのです。今日私の話を聞かれた方、どうかこれを忘れないでください。家に帰ったら共に真理に生き、光に満ちた家庭にしていこうと、神様の目から見て光っているような、そんな家庭にしようと、それを強く強く願っていただきたいのであります。今日は難しい話はいたしませんでした。ごくごく優しい話をいたしました。しかし優しい話ではあるけれども、その本質はかなり難しいものがあるということを、どうか深く魂の肝に銘じていただきたいと思います。何事かを学んでいただければ幸いであります。ありがとうございました。As a conclusion, as a conclusion, Master taught us that we have a faith in Lord and we faith in each other and create a family that emit light. And creating these families, we can produce a society as a utopia. Okay. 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 That will end my lecture part. And if you have some question, I have this mic, so you can ask a question through this mic, and I can answer through my own. Do you have any? Not in particular. Okay. How about Elson? No. Okay. So in that case, we'd like to have a meditation. Meditation. Okay. A meditation of what? Meditation about relationship. If you have some problem with a certain person, through this meditation, you can make amend of this meditation.
This is called meditation on compassion. Next comes the meditation on compassion. 怒りを大きい人が注意する時間 This is a spiritual training for someone who is short-tempered. If you get angry easily, you first need to control that feeling. Unless you cease your anger and regain a peaceful mind, you can never have rational thinking. When you feel, I dislike that person, or he is a bad guy, you need to try to calm your mind by saying to yourself, all people are born equal as children of Buddha. You control your anger, believing that he is also a person with Buddha nature. This meditation will neutralize your anger and calm your mind. I believe that everyone has met someone they don't like. So please imagine a particular person you dislike now, or others whom you used to hate or get upset with very much. Then try to convince yourself that he or she is also a child of Buddha, and people are all equal, being given Buddha nature. Reflect on your mind that is not compassionate enough to embrace and cherish that person. Such a merciful heart can dissolve all the negative emotions you have been holding. For example, if your child does not listen to what you say, it is your duty as a parent to teach your child to behave. But you must first try to imagine how you were at the age of 3. Probably you also did a lot of nasty things, like messing around all the stuff in the living room, or throw things, or yelling at your mommy. Maybe you had a fight with other kids in your neighborhood and got your clothes dirty. Forgetting all this, you got mad at your child for not obeying you. This is the meditation to view others equally and have warm and compassionate feelings for everybody. When you feel anger, ask yourself what you would do if you were in the same situation as that person. Perhaps you might have behaved just as he or she did. Your mind is filled with anger about whatever incident that happened to you, but you can moderate your anger by putting yourself in the other person's shoes to understand that person's perspective. Now let's practice it. Okay, please begin deep breathing. Put your hands together in prayer. Close your eyes lightly. Imagine anyone whom you don't like, or someone whom you are upset with. If you don't have anyone, please choose someone in the past you got mad at. Then remember the particular feature of that person that you got mad at. Next, try to convince yourself that you have not been merciful enough to understand that this person is also someone who has Buddha nature. And reflect upon your narrow-heartedness.
はい、 Okay, please finish your meditation. Thank you, Lord El Cantare. Okay, lastly, we shall recite prayer to El Cantare together, and that will end today's session. Prayer to El Cantare. Lord El Cantare, you are our Lord, Buddha and Savior. We believe you are the Master of Masters, the highest God of this planet Earth. We believe you have the supreme power both in heaven and on earth. You are the great spiritual being, the united consciousness of Buddha and God. Lord El Cantare, we believe you will lead all people to true happiness. We believe the fourfold path of love, wisdom, self-reflection, and progress perfects the principles of happiness. And we truly believe these principles will save the entire world. O Lord, please grant us a holy mission to spread the truth all over the world. We will cross the vast oceans to light a beacon of truth in every corner of the world. O Lord, please entrust us with a great vow to save all humankind. We will devote our lives to creating Buddha and Utopia. Lord El Cantare, as long as you are in heaven and your disciples are on earth, we will hand down a mission to future generations to achieve your great vow. We, the disciples of El Cantare, will join together to become the ship of your great vow to save the people and bring them the shore of enlightenment. O Lord, we thank you very much for granting us the prayer to El Cantare. Okay. And this concludes today's Sunday service. Thank you for joining. Okay, thank you for joining online.